Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, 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 tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Şalgamı. Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı. Herkes bilsin, herkes öğrensin. İçtim hacının şalgamını, yerimde duramıyorum. Oh, oh, tiridip tap tap, tiridip tap tap. Oh, dünya varmış. Hacının şalgamı.